Neli patobei apor YouTube along isi a-video langlo. Amang ke hadak Black Mirror pu hedi. Black Mirror ke keklem pen ajok inut animsopi abang ke apran kedam. Inut amonit halaphan Black Mirror klemlo. Aman ke suicidal chepathitlo do mathang ma. Laso arloso koson niyom si, koson pensi kithi nangkok ma, koson pensi suicidal ma, asabo na highlight chompo alam abang ke. Lasi nangtum kelang pajutha. Halaso arloso aphan inut apinso abang aning doklo. Aman ke hala arloso abang ta already engagement ela he. Mane si laso apinso abang ke laso arloso aphi phi si kaike sitame hungdunpi ajat la he. Ha aphi ke lason jirpi jirpo chepachini pen hedi number pen ni che-share lo. Anke halaso arloso a-number halaso apinso abang longloklo. Laso arloso abang ke chechinine halaso apinso nephan aning nangdokpo alam. Lapu api apo atum abang ke halaso arloso aphan pinso kaprek thik pidun ela. Lason ajat la he. Amatsi halaso apinso abang ke jongsi ta ne longdundelo pu hala pinso abang chemathalo, amatsi halaso arloso aphan la social media pen, mate la internet, through internet pen hedi, la nudity picture ensi, laso arloso a-photo edit dunlo. Alang internet pen ke-en la areng, reng angjang a-photo mokha pen hedi, ladak pacherapdun loksi, amatsi laso arloso aphan blackmail nangklem-ilo. Halaso arloso aphan pulo, nang jongsi nephan nangdode, ba nang jongsi nephan lason lason, mane nelong nangbidunde pu ajat la he. Lason pulote, ne laso photo social internet along, mate la social site along, mate Facebook, WhatsApp along neli, ne kosonlo, pa-viral detji. Pu ajatsi halaso apinso abang halaso arloso aphan pulo. Amatsi laso arloso abang ta kapchepherelo lapen jongsi ne photo jongsi social media along pa-viral det pulote alang ke amahang kedamlo. Lapen de api apo aphan ta amahang kepangtinglo mate kepatheraklo pu ajatsi chemathalo he. Amatsi halaso arloso abang ta halaso apinso ka-demand atengsi klemlo. Amatsi hala api apo atum kethik pitang hala alangphan, alangtum aning chedokvek apinso aphan abang ke halaso arloso abang ta che-break up detlo. Mane hadak amatsi atovar chepajutkoklo. Mane laso arloso ta api apo aphan chethan haidetlo. Api apo atum aphan chethan ke ne laso apinso aphan nangnelo, nephan anut kaprek aning nangkedok abang do lapen ne ta non ke halaphansi ning kedoklo pu ajat hedi. Halaso arloso abang ke api apo aphan chethan seta api apo atum abang ke chedondundelo. Setame hala arloso abang asuphi aphan chinghonduk mati di. Kether kehap system ajatpo he. Amatsi hala arloso api apo atum ta aphi an abang ke chedondundelo. Amatsi laso arloso abang ta halaso apinso, hala alangphan blackmail keklemji apinso abang hedi. Blackmail keklem apinso abang chetonglo aphi abang ke. Lason la hedi, chepangri det ajatlo latum. Amat chepangri detlo anke laso arloso ta non ke ne jongsi ta laso apinso nephan nang-envekpo pu ajatsi chemathalo lapen de amethang aning nangdok binong bon pu ajatsi hala ke chemathalo. Arloso abang ke lapusi, lapusonsi la chepangri at pen tame number si dokoklo mati di message pine chechat bom lapen de calls tame dobom pu ajat la he. Amatsi laso arloso aphan abang ke blackmail amonit ke tip jongsi blackmail lo pute blackmail si klemverpo mati. Laso amonit ke. Athema halaso amonit jongsi aning dokde, aning dok binong pulote laso arloso aphan blackmail ke klemklelo lapen kanghon jongsi do binong pulote halaso apinso ta laso arloso aphan lapu-an akam lapu lason lason nang lason nelong nangchepangridunde ba lason lason pulote neke internet along nang photo upload detji pu heihui ke klemklelo lalo he. Alam abang ke lalo chinidam nang ke. Amatsi laso arloso abang ta netum ke okvi chepho-etlo apot halaso apinso ta nephansi nang-envekpo pu ajatsi chemathadetlo. Amatsi latum hem do ahut tame hedi online pen lason video call si call po anke arloso abang ta aphi abang ke hala pinso kopima kehang. Mane pinso kopima video call pen kelangji kangtung hedi. La chethan thedet tame nangtum chinilo. Hala arloso pinso abang kopima alang ke, kelangji aning kehang hedi laso atengsi video call pen laso arloso abang ke chepaklang-et pu ajat la. Lapusi halaso arloso hala alangtum video call chingki ahut screen record det, screen record detlo halaso apinso abang. Anke halaso arloso aphrang ke aphoto pen hala along kaprek aphoto pen ensi, amethang aphoto pen ensi ako kosonlo ka-edit ahutsi internet along lason ke-upload ji puchot mati di. Non abang ke abang arpu amatsi dokoklo mati hala arloso abang ke. Mane original lo, mane duplicate kalilo non ke. Alam abang ke hala video call ta hala arloso binong lo mati di. Athema arloso arje binong lo non ke. Already approve long-etlo lake. Lasi halaso apinso abangke lasonsi pini bom pini bom anke hala arloso aphan kephapo, nang video ne record lo, anke nang laso lason ningve em vang nai piala. Amatsi laso arloso ke lapusi chetong nangmong chetong nangmong seta halaso apinso abangke inutvet kali, lata hala ajirpo atum pensi laso arloso pen keberap pialo. Mane bang hini pune, bang kethom pune, bang phli pune lason jale hala arloso apinso abangke ajirpo pen chevan pakpo, ansi laso arloso pen keberap lasonsi batai photo lason chetong dam dolo ta. Amatsi ha kapatu abangke laso apinso abangke kedorlo mati dei, kachingki dorlo aphi an abangke laso arloso aphoto amate avideo hedi internet along upload detlo. Amatsi halaso arloso abangke katherak un-elo mati. La amatsi hala arloso abang ta aphi ke amethang amat akai acham chepadamjilo, mane suicide detlo, aphi abangke laso pirthe pen avedetlo. Lasi lason akesung abangke hala, lason ahut abangke hala apinso, pinso ke already chokche lake chokche theklonglo. Lasi lason ahut abangke hala arloso atum abangsi min abangke cheredun nangpo lalo. Lasi isi abangke itum akhei along ta hedi, mane mo nangdokok na pi ahe. Dokok mane non ta dobomlo mati, lasi Facebook along punon ahut pen ahut ke areng angse photo tame klangjailo. Lapen te penang an ke viral dolo, lason lahe. Lasi lahai pen kachingrai thekji aphan lasi mane neli laso video selam alam abangke halaso arloso abang ta isi kechokche adim abangke dokoklo. Halaso apinso blackmail klem bor-ilo pusita hala apinso, arloso abangke afamily atum aphan che-share sedet apotlo alam abangke. Pupe asonte hala afamily atum ta alangphan kerapdunji aphan bor-iji pulo he, lason jala. Setame halaso apinso arloso abangke afamily atum aphan che-share sedetlo, aphi an abangke alang methangsi acham damjilo. Lasi lason lahe neli kadokave laso video kelang so-arlo atum aphan neli kaningje kangtung abangke lalo. Mane bang jongsi by chance lapu nangklem pulote nangtum abangke dojoijedet nangpo. Direct family atum aphan che-share nangpo lalo. Alam abangke hoito nangli family angbong nang photo viral re aphrang ke nangli family atum pensi che-share aphrang mati dei. Lasi hala family angbong ke mane chetherakji akam avelo. Alam abangke komane pinso jongsi nangliphan lapu nang viral pulote, nangpa-viral aphan ba blackmail nangklem aphan ning hang pulote, direct la pipo atum pen discuss nangpo, chingki chingvai nangpo, lapen che-share nangpo, lapen hala hem isi atum ta laso atengsi kam klemdun nangpo. Anlote lason akesung pen nangtum jok tahai. Lapen te isi de lalo, lapen number nangtum chepachoi-oidet nangpo. Athe abangke non la amonit atum ke aning pule thekthe. Lasi so-arlo atum abangke lason koson lo ho, number pen ita che-share-oidet nangpo. Lapen relationship do, lapen non la atum ke relationship setame online pensi relationship kedo ke-ong. Mate la Facebook along pensi ladak pensi chepachinipo ajatpo, lason pensi relationship kedo ke-ong. Laso pen jongsi Facebook along amatsi ako halatum kopilo ha aphoto komantu neli areng angse photo klangrok titi lason jare, lasi lahai pen abangke chingrai nangpo lalo. Lapen te number hini abangke video call che-call pusitame nanglitum jong hele chinghon pusitame lason koson lo peri cheprok tha ba lason tha pi abangke. Mane nanglitum ta matha matha pensi lahai ke klemji puta klem nangpo jo. Mane neli klemkledet noi pi ke neli nangkhangdun ilum athema. Nanglitum a-relationship along ke neli nangchejokdun no mati. Lake nanglitum banghini angbong ko-an ma chimi, nanglitum ning hang linglo lake. Neli thangta mane nangpudunji arai ave. Setame nangtum munthi rai, munthi munthi pensi lahai akam klemji tame klem nangpo. Bat dam che-share tame che-share nangpo jo. Athema neli sungdet, neli therak nangkokji, ba khei aphan lason lason detji pu aphan le neli lahai lason ke nangthan ke kali he, tame mo nangli pen ajok, nanglitum a-family, lapen te nangli methang mate akesung dokok tahai, lason relationship along an ke dolo, lasi lason abangke ako hula ebang chetong thulonglok tangte le ako koson online pen ako kopi athe si hangthu nanglang jo la, labang itum matha pame nai he, alam abangke. Lapen lalo, ako nangliphan, nangli boyfriend jongsi ba kalanglo, nangli boyfriend jongsi nangliphan lahai hai aphoto nanghang, reng angjang photo nanghang lapen ke reng angjang a-video nangka-demand pulote lake isi abangke nangliphan aman nangpipelo lake, nangli dak pen ta chechini nangpo. Hoito nangliphan aning nangdok mene sitame aning aklong pen nilo lake. Okor nangli bang aphan lapen te nangli arje nangkelang pen hedi, lasi aning nangdok cholo, labangke chechini peme nangpo. Lalo. Lasi lason ahut abangke so-arlo atum abang ta chere peme nangji athema non akai ke asap abang ta ka-viral prapik. Lapen te pinso atum anparta so arlo atum si kachere nangji athai ke-ong lalo. Neli abangke laso video abangke lalo, mane so arlo atum asap kachingrai hedi. Kachingrai abang asap nanglitum do asonte mesenji. Lapen te social media, lapen relationship kedo nangtum chere chet. Chere chet chingvai peme peme pen, matha peme peme pen le nangtum donon, anate nanglitum thangnat kesung ta avelo. Athema nanglitum tame family do, lapen nangli life do, nanglitum a-life ke nanglitum methang si chechini nangpo. Koso atovar kedam si kemeji ma, koso atovar kedam si kaheno ma, nanglitum methang si chematha thek nangpo lalo. Kesung seme hedi, nanglitum abangke, nangli methang amat kachesolve detji aphan abangke la-an mathathedet nangpo jo. Jongsi family atum do pulote. Nangli methang inutvet pen ta solve det unji akam an abangke lake nangli methang chesolve nangpo he. Sitame nangli methang pen un-eremji nangnak akam pulote nangtum chethan sedak si ime, ano pulote nangtum akesung abang joklo tahai. Pamo pen neli nangthan arloso animsopi ason ason ke, amethang chethanthedetlo ma didi, amatsi amethang si sung nang are jalo, lason jalo he, lalo. Lasi lalo non along ke internet akai pusi, internet pen kejoike lapen kaphere ta do. Lasi cherok tok pensi do nai. Lasi nangtum laso video lang mesen, kopine akeme do pulote nangtum share tame. Lapen te channel subscribe ta lahai abangke neli demand melo he, nangtum ning hang pulote subscribe non, lapen ning hanghe pulote neli ta chininedetlo lalo he. Sitame an abangke ilitum chethan seroi nangpo alam lo, lapen te ilitum hijan jongsi cheperere pulote kaprek atum ke nangpare dun ma avelo lapen nangthan dun ma avelo. Alam abangke nangli pen neli henlo, khei hijan lo, nangli pen neli si chethan chimum nang seroi nangpo, la-anchot lo. Lasi pini avideo abangke la-an lo. Chetong thu nang mo kaprek video. Bye bye.